Күндү Ньурба улууһун олохтоохторо, Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай сылыгар бу биһиэхэ эмиэ биир үөрүүлээх түгэннэр кэлэ тураллар. Дойду үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн бу коронавирус инфекцията бүрүүкээн турбутун да иһин биһиги оттон үөрүүлээх сонуну биһиэхэ үллэстиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук республика государственнай программатынан нөҥүө биһиги эдэр ыалларбытыгар бу олохторун-дьаһахтарын, алаһа дьиэлэрин тэринэллэригэр, бу дьиэлэрин условиятын чөлүгэр түһэрэллэригэр, тупсаралларыгар диэн государство нөҥүө уонна үс өрүттээх бюджеттан, ол аата федеральнай уонна республиканскай уонна олохтоох бюджеттан үп көрүллэн, уоһэттэ эдэр ыалларбытыгар биһиэхэ бу бырааһынньык иннигэр хаччыннан сертификат туттарар буоллубут. Бастатан туран бу манна федеральнай үптэн 6 миллион 900, республиканскай бюджеттан 6 сүүстэн тахха тыһыынча уонна бу бэйэбит олохтоох бюджеттан 10 миллион 800 курдук сууманы көрүнэммит, бу биһиги эдэр ыалларбытыгар государственнай программа нөҥүө сертификат туттарар буоллубут. Онон мин баҕарыам этэ биһиги эдэр ыалларбытыгар биһиги күндү оҕолорбутугар эһиги бу государствоттан уонна оройуонтан, республикаттан маннык көмөнү ылан, эһиги Ньурбаҕыт улууһугар дьиэ туттан, олохсуйан, Ньурба оройуона социально-экономическай хайдыытыгар, республика хайдыытыгар биир санааннан үлэлэһэргитигэр, эһиги оттон бу дьиэҕитин оҥостон, тутан, саҥардан Ньурба хиригин уотугар олохсуйаргытыгар уонна этэҥҥэ буоларгытыгар мин ыҥырабын.